Il existe une auberge à deux pas d'une école, quelque part en pays cévenol. Comme un vieux cœur de pierre sur le flanc d'un rocher, au milieu d'un village oublié. On y fait des festins, mais celui qui les sert vous en parle si bien qu'au dessert. Il reste au fond du cœur un parfum d'amitié qui ressemble à la félicité. Il vous ouvre sa vie, sa cave et son savoir, et sa table est un livre d'histoire. La saveur de son vin, pareil à son regard, laisse autant de tendresse et d'espoir. Il nous a raconté les mines abandonnées, les maisons des vallées désertées, les villages où les arbres et les lianes ont poussé, sur les murs et les toits s'effondrer. Dans ce curieux décor de forêt pétrifiée, où le temps semblait s'être arrêté, il restait par endroits des lambeaux du passé que les vents n'avaient pas dispersés. De longues promenades en secrets échangés, on était un peu moins étrangers. De ces jours de magie, de bonheur partagé, il nous reste un grand vide à combler. Mon ami Cévenol, tu m'as fait bien plaisir, je n'ai que ma musique à t'offrir. Je t'écris ces couplets dans ma tête en secret, en hommage à ton talent discret. N'aie pas peur de vieillir, ton bonheur est ici, dans ces pierres où ton père a grandi. Tu l'auras ton étoile un beau jour, c'est certain, mais le ciel tout entier t'appartient.